ase ekiombe kia Mwanyagetinge Heritage Council nigo baikire hime yomochio Nairobi hasobo balozi bwenzeria ya British eligo chakwanekia igoro yomotwe bomurwani korwa asorongorwa gusio manyikainde bono Otenyo oyo basabire banyare koba bakoyoegwa erinde bayoirania ase enka na kuyotine kase nchira maskani abagakabo nigo bono baikase chiabisi echo ase bono tibanyoreti omotendrio monene ase batiga riuko hororo na gotebuna nigo barachie kwirana ase enseme yokonyora oroboti oruikiranu igoro yokonyora omotu oyo Otenyo morikito dinamora agotomanya ase nchira wikirana iwa Minto Mwanyagetinge twaikire Nairobi twasoire nyomba ya Bangereza tokorigia omotu Otenyo abagaka korwa rugongo rwa Gusii inse y'ekiombe kimanyikanite buna Gusii Heritage Council nigo beindire korwa chingongo cha Gusii goika omochio monene o Nairobi ase ekerengereria ekemo giokounenkia ekiore kiomorwani giatabwa Abagusii Otenyo Nyamatentere oya abarumbasi baitete emiaka iria y'obokoroni turere Otenyo boke turere Otenyo boke muraigwa abagaka aba nigo bagoteba chindoto chiabachandire nainde nigo bakagirete ng'a ugotaigwana chitanguche nechininkoi chirime ya Gusii nase eng'encho batindegete rinenente riotenyo bagatiga ekeore Marieta Ngoroku Joseph Itira Mugire nyosia nose itonya re bari chache jo rap devin to bitari go toira buya na bono signere Gusii konyoro kiongozi ngirike kobori obogambi bono twachere ng'anere tokobwati konyora narero komoita nane no mwana omwabo bono tokoranga aite spirit ya Otenyo neregerete agotubanish paka katwachiramo tomofaiteri right ya tokoyenyora nabanyori biongozi bito tokoirana toba bantabamo angana ntuboka mugaya ni obora tuletia ikaranse arangeri yateba kiharangeri kioro konombiro mwa mutari goja mugayane usamaisho natianana kioro nombiro mwa baga ikaransa bagateiba nyene kinaba batugure to mutu Otenyo onye mwasinyire bogambi bwa abantu niguchanero mwaje sinya na kige kogerera bagakabe kigusi bakire gaiga omuchio yo monene no Nairobi tuja komanya lienente omotwe pakairo omotu batigari lienente boigo nigo bagoteba obotaka bw'echitugo n'obotaka bore ime ya Gusii nase eng'encho abarumbasi bairete enibo yabo ligereri uchumi chiombe cheita basongo bairete obotaka bore Gusii ase eng'encho chiombe chiri na manyingo Otenyo akoriranga na kimwara araba Gusii omotu aneke ore kianeke kare Bongereza koreng'ana na barabwo ekero baika chiabisi chia obobalosi bwa British tibanyoreti omonene oyo orenge kubarigereria eng'ane yega korende nigo batebiwa baira nabo rituko ria Jumatatu eikere motwe eri eng'ane yega enyare kobage kurigererigwa asa Marieta ya Ngoroku George Nyakundi omunyagitumba Mwanyagetinge Heritage Council lero no toro omochio y'omurabu headquarters ya Kenya Nairobi ase twagenda korigia omotu Otenyo aria omochi o British Council omochi we ambassador ya Bongereza goja Kenya ga mbatu arigani biya twasoime twachikomaeri gochia chikabatiarengo ntonyoreti mutu oyo twabari riuko somono mwege songo likoro kwe petition bari ligereri bateba mbaje baturangeri ewiki goja go discuss korana kitoko genda kuyo mutu oyo nyego karo na kugamba manganande ausianete ne petition twaba twatebi gutwira no Jumatatu togende guchikorore ekwerende tujikoroto tamangana yaiga bono nigo obaganitia barai ba Gusii kubabwatesia kubwatia omotu oyo bayonyore na gukora ebirero bya masikani gusomorembe no kubwatana ngoche Gusii tangani egento tangani kabisa omotu oyo gotinde kwa asenchira yekemira kiomo Gusii ntokore bitu turakore ngakieyu lakini tari byonse turatebe bona igase TV ga Gusii agotebana twatulira enyoni maiga kuripoteria TV yansoko ereta nedinamura barura ligetembe barura Mwanyagetinge korigo omotu Otenyo